Bidhan Sabha ni bisingo BJP 32, tai Tipra Motha 13, CPIM 11, tin hwnkhe Congress, ek hwnkhe IPFT. Tripura hasteni laibumao omono puila je Tiprasarok ancholik dol khlaiwi omo swk kwbang khai chwng je seat manmani. Saboni bagwi seat man? Saboni bagwi? Bubagrani bagwi. Bubagrani bagwi. Thansani bagwi. Dopha phiyokjaknani muchungjak bai kha. O dopharokno phiyoknani bagwi chini bubagra chaya nungya karwi tini rang bai paina naikha bono, seat bai paina naikha bono, kwbangma bono potali kha, bono kwbangma humki rikha, bo kuno humkio bokhorok nuailiya. O jagao tini chwng sai mano, tini chwng 13 ta o Tripurani second largest party hisabe chwng tini oro phai sopailaikha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng tini kha rwaijago, tini dukho nangjago. Kaisa rajnoitik dol, je dol sao, nokni bagwi se chwng khomota hari sio. Bubagrano sao dalal, dalal bubagra ya, dalal norok, dirgho 25 bosor Tripura o khomota tongwi, Tiprasarokno guli kogwi, Tiprasarokni lok hajar hajar chakri backlog khai klang thangkha. Tiprasa elaka o kuno unnoyon, kuno development khailiya. Tini 44 ta tongmani BJP IPFT 2018 salo, tini koita phai sokpaikha? 32. বন্ধুগণ, এই 32টা সিট নিয়ে অহংকার করবেন না, অহংকার করবেন না। চাবি Bubagrani hate, Bubagrani yago se chabi takhuk tei bukhuk chwng, chwng kiriya, chwng kiriya. Bubagrani yak ma romnai, jotodin porjonto Bubagra tongsak, chini choba cholinai, chini choba cholinai, nangkhai thwi rinai, nangkhai chan rinai, chini bwrwirok, chini siklarok tabuk bo tiyar wnglai tongo. Bubagra, nwng, tamni bono, o jara birodhi netarok, birodhi khainairok, norok Bubagrano siniyakho. Bubagra kubui bai tongo, Bubagra kubui kok sanai. Norok hai tatal sawai, norok borok bo vote adai khlaiya. Nwng riyabo, ribo bo tongnai. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhukrok kha lokdi. Kha lokdi. Bwskango village committee election tongo. Nangkha chanwi phano block dokhol ma khainai. Bwskango Lok Sabha tongo. Ekta Lok Sabha o phano Bubagrani netritwe chwng MP sramwi rohornai. Chwng khiphiyokya. Boni bagwi chwng kwrak khai ma tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Chwngno jodino nok bai, rega bai, BPL bai painani naikhai, nwng oro BAC jara chairman wngnai, nini chair phatinai, chwng phiyokya. Elakani MLA no badrui, MLA no badrui, 13 ta MLA no badrui, Tripurani development khainani chesta khaikhai, pura sara Tripura bond khai rinai. Abo khe tamsa, tawarane, Bubagra rimanglak chwng sirinai. Sabni phan bai, sabni phan bai nwng khna rina hwnwi sa. Ma rinai, sudu matro Tipra Motha wngya kha Bubagrano kiriwino ja mannani chwng mansinai takhoro ganao phai tongkha, taisa thansa mangnai. Tai bara kok saya, haino hai taisa. Norok aswk. kami kami gurikha, nogo nogo thangkha, chini takhuk bukhuksong, bwrwichwk burarok, chwrai khonairok thansa khlaiwi taklai je norok aswk hatai kuchugo phano andros aswk bwthai kaham khe thai rimani bagwi norokno haino hai belai belai hambai ma rwo. Tamoni bagwi bui hwno Andhra Sabha kwswk kwrwi kha ble borok kwrwi. 42 ta asono bataima bai se jodi CPM rok Congress rok kwmai ma thango hwnkhe 60 ta o rikha hwnkhe BJP o ma kwma kham le na. Boni bagwino tini kirimo bo. Boni bagwino takhuk tei bukhuksong. Chwng nomno kok rio, chwng ADC o khomota tongo, tini borokno sao, "আরে বাবু, আপনারা তো 2018 সাল থেকে ত্রিপুরায় ক্ষমতায় ছিলেন, কি বলেছিলেন? ঘরে ঘরে রোজগার। আপনারা তো বলেছিলেন, কি বলতেন যে 10,323-এর চাকরি আপনারা ফের দেওয়ার কথা ছিল না? Rida rikha? Tabuk da rikha bo, riya." Tabuk khai kwtal kwtal kok sao. Jumla no chwng ma sai mannai. Chini hao, chini sason, chini hao, chini je somosto odhikar chwngno manai. Nini aroni odhikar ang sanya. Agartala শহরের অধিকার আমরা চাই না যে আগরতলা শহরে আমার মা বোনদের উপর অত্যাচার চলছে, বিচার পাইনি। 2017 o ar 2018 jebhabe khlainai chini IPFT takhurokno riphik riphigwi bukha, khoroksa borok de romjakha, khoroksa borok de bujakha ta jora. Boni bagwi odhikar kwrwi takhurok. Boni bagwino chwng tini sana muchungo chini alada SDM nang tongkha. Chwng tini sana muchungo chini alada judicial ainni adalot nang tongo. Je adaloto chwng bichar maliya, je aino thangkha khe chwng hari phaio, se ainno chwng biswas khaya. Se aino chwng biswas khaya. Boni bagwino tini Bubagra sao chini songbidhanni odhikar, chini je odhikar, obo se chwng nai tongo. Boni bagwi ang tai bara kok saya. Norokno kha kosom di, kha lok di, taibo songram ma khainai, nini odhikar no adai khainani bagwi taibo toiri mangnai, luha hai mangnai, holong hai maraknai nokni bwkha. Bwkha kebel bai nilak. O Binod phaiwi nok khungsa riwo nwng, hengkai nwnglak. Yang kai sao ang no pass, nwng koita pass wngkha la? Khoro busukno case rikha, case withdraw khlai de, case withdraw করতে হবে, মিথ্যা মামলা, মিথ্যা মামলা প্রত্যাহার করতে হবে বিনোদ বাবু। এই এলাকায় রাজনীতি করতে গেলে মিথ্যা মামলা প্রত্যাহার করতে হবে। Ai nang nungya case riwi chini borokno romrikha kai, chwng kebono yakarya, chwng kebono kiriya, chwng yabo yakarya, nangkhai chwng joto sikla bwrwi, chwng jotono thanao, thana bisingo habwinai. Nini thana bwswk tor, nini jail bwswk tor, Tripura hani 13 hajar, 13 lokho Tiprasa jail o thanai. Nwng da Bubagrano sikrinai, chwng da kirinai, tongmano yongra sikrima bai tongma kirijakya, teibo se pungo, teibo se pungo chwng kiriya. Tiprasa kiriya jat, Borma deso judo khai pai phainai jat. Jotono hambai rwi ani kisa kok samani oro paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Biswaketu Debbarma ayuk lokthung, jotono hambai.